basically like somebody said අර බූරුවෙක්ගේ පිට උඩ බර පටවනෝ. Is that what you want to keep doing? අපිට අමතක වෙච්ච නමක් තියෙන දේශබන්දු තෙන්නකෝන්. මොටිවේෂන් අප්පච්චි බස් කැමුණුගේ නම් වලින් වැහිලා ගිය නමක් තමයි දේශබන්දු තෙන්නකෝන්. There are so many Muslim people who are in prison due to the PTA. PTA means without charge. Without charges for 10 years. This has to be removed. To all those people who said, let Vasanta rot in prison. He's a leader of the IUSF. IUSF is involved in ragging people. IUSF fellows are always coming out and protesting and causing traffic in Colombo. My answer to them is, if they are responsible for ragging, and they might be, charge them under the law. Being responsible for ragging does not make Vasanta a terrorist. You're watching the Lifetraveler channel. අද තිමිරිගස්සාවේ ජනතාව පාරට ඇවිත් තිබෙනවා. ඕගොල්ලෝ දන්නවා මේ වෙන විට වසන්ත මුදලිගේට නිදහස ලැබිලා තියෙනවා. හැබැයි ප්‍රශ්නය මොකද්ද? ප්‍රශ්නය ත්‍රස්තවාදය වැළැක්වීමේ පනත. මේ අත්නෝමතික මානවවාදී නොවන නීති ප්‍රකාරව මේ රටේ මිනිස්සු වසන්ත මුදලිගේ වගේම තවත් මිනිස්සු රාශියක් අදටත් රක්ෂිත බන්ධනාගාරයේ සිටිනවා. අද මේ අරගලකරුවන් පාරට ඇවිල්ලා ඉල්ලන්නේ මොකක්ද? වසන්ත වගේම මේ වෙන අය කෙනෙකුට, ඔබට, මට, තව කාට හරි ඔබේ ඥාතියෙකුට නැවත PTA එක යටතේ නොයන්න පසුබිම. ඒක තමයි දැන් ගොඩක් අය අපි දන්නවා. අපි මේ දැන් PTA එක දැන් වසන්ත ඉවර වුණාම වසන්ත එළියට ආපුවම ගොඩක් කට්ටිය PTA එක ගැන කටවහ ගනීද? හැබැයි කටවහ ගත්තයි කියලා වසන්ත මුදලිගේට අත්වෙච්ච ඉරණම ඔබට අත්වීම වළක්වන්නේ කෙසේද? මේක තමයි අද මේ රටේ තිමිරිගස්සයාවේ ජනතාව එදා කාලේ ඉඳන් අපි දන්නවා මේ අරගලයේ ආරම්භයේ සිට මාර්තු වල ඉඳන් මෙම ස්ථානයේ මේ ආකාරයෙන් සාමකාමීව විරෝධතා කරන්නේ, සතිපතා දිනපතා මේ විරෝධතා සිදු කරන්නේ ඇයි කියන එක තේරුම් ගන්න. මේ සිස්ටම් එක වෙනස් කරගත්තේ නැත්නම් වසන්තට වෙච්ච දේ ඔබට වීම වළක්වන්න විදියක් නැහැ. යථාර්ථය අනුව වසන්තට අද නිදහස ලැබුණත් ඔහු අද ඉන්නේ නඩුගොඩක වගේම මාස ගානක් හිරේ ඇතුලේ ඉඳලා PTA එකට රැඳුම් බාරේ ඉඳලා එළියට ඇවිල්ලා ඔහුගේ නිදහස ඔහුට මාස ගානක් අහිමි වෙච්ච පුද්ගලයෙක් හැටියට ඔහු ඉන්නේ. ඒ අහිමි වෙච්ච කාලය ඔහුට තරුණයෙක් හැටියට ආයෙ ලැබෙන්නේ නැහැ. කවුරුත් ඔරලෝසුව ආපස්සට කරකවලා දෙන්නේ නැහැ. ඒ හින්දා අපි තේරුම් ගන්න ඕනේ PTA කියන මේ ත්‍රස්තවාදයේ වැළැක්වීමේ පනත කියන ප්‍රශ්නේ අපි දැන්වත් ඉවරයක් කරලා දාන්න ඕනේ. ඒක මානවවාදී නීතියක් යටතට ගේන්න ඕනේ. ඒකේ කිසිම මානවවාදීත්වයක් ඒ PTA එකේ තිබුණේ නැහැ. ඒ හින්දා තමයි ඒක පොලිසිය දිගින් දිගටම අවභාවිතා කරන්නේ. අපි දන්නවා දැන් මේ විදිහට මේ වෙනකොට දන්නවා මේ රටේ අධිකරණය පවා පිළි අරගෙන තියෙනවා PTA එක ත්‍රස්තවාදයේ වැළැක්වීමේ පනත පොලිසිය විසින් අවභාවිතා කරනවායි කියන එක. එහෙමනම් අපි මහජන අදහස් වලට යොමු වෙන්න අවශ්‍යයි. විශේෂයෙන්ම අපි PTA එක සම්බන්ධයෙන් would you like to අපි මහජන අදහස් වලට යමු. මොකද අපි ප්‍රශ්න කරන්න ඕනේ ඔබ සතුටුයිද වසන්තාව එකට? ඔබ සතුටුයිද නැවත වසන්ත ඇතුළට ගියොත් මොකද කරන්නේ? තව කෙනෙක් ගියොත් මොකද කරන්නේ? ඒකට මොකද්ද ඔබ ගාව තියෙන ප්‍රතිකර්මය? ඉතින් අපි මහජන අදහස් වලට යොමු වෙමු. The information we share at places like this, the narrative against the government, I mean what the government is not doing and all the wrong things they are doing is not highlighted. You know, because if you want to switch. No. Because the government, the main media, I'm saying I think about 85% of the media time is devoted promoting government agenda. So it's very difficult. So it's difficult for a voter also to choose sometimes, because all they hear is this, right? If you buy the Sunday Observer, if you buy the Daily News, you hear that everything is okay in the country. You hear that IMF money is coming anytime soon. Right? You feel that, you hear that elections is a bad thing. My gosh, you should not have elections. Right? Actually, in our print media, ever since Ranil Wickremesinghe became president, even the Sunday Times is owned by the Vijayawardena family,
which was supposed to be impartial, is now also to a large extent towing the government line. So who do you have as independent media? Yeah, we switched the conversation to media. You might want to start again, but we're talking about independence, about Vasanta. Yeah. Sir, I have a question to you. Okay. Tell me. The question is, do you believe that this issue will be resolved? The people are rising up against the PTA. Yes. Do you think the issue is now resolved? No, not at all. Not at all. In fact, I think if we come to the conclusion that this matter is resolved and stop our efforts to try and get this draconian PTA law removed and repealed, I think we are no better than the people who joined our protests, and the moment they got ration petrol, they left. I don't think we are any better than those people. So we must use this as a springboard, as a stepping stone, as a stepping stone to talk about all the voiceless, nameless people in prison under the PTA. There are so many people. I am also guilty, right? There have been so many people who are held under PTA, we didn't even care, right? The reason we know Vasanta's name is because he's from the south, because we can identify with his struggle. There are so many people, Tamil, who are in prison and because of the PTA. There are so many Muslim people who are in prison due to the PTA. So PTA means without charge. Without charges Without for 10 years. That's what it means. Right? Yeah. This is a draconian law. This has to be removed. To all those people who said, let Vasanta rot in prison. He's a leader of the IUSF. IUSF is involved in ragging people. IUSF fellows are always coming out and protesting and causing traffic in Colombo. My answer to them is, if they are responsible for ragging, and they might be, charge them under the law. Being responsible for ragging does not make Vasanta a terrorist. So there are applicable laws in the country to all those Ranil Rajapaksa supporters who are trying to justify what Ranil is doing by saying, no, they are not studying. You know, he's 27 years or 7 years old. It's 7 years he's been in university. What about Ranil? 45 years he's in parliament. 47 years he's in parliament. What about him? What has he done? What has he done? So please, understand the situation. Vasanta Mudalige is doing what most people in Colombo refuse to do, to step out and talk about the problems of the countrymen. He was doing it. So the least you can do is support him. Even if you do not have time, if your company doesn't allow, some people say the company doesn't allow, our company policy doesn't allow, so we can't come out and protest. No, I don't want to get involved. Right? If you don't want to do any of that, fine. But don't ridicule the efforts of someone like Vasanta, who leads the IUSF, because they are fighting on behalf of so many people. Right? You got your Russian fuel, you got your gas, you're okay. Right? Of course, now after you got your monthly salary, your January salary, you must be rethinking. You must be rethinking about your support towards this government. Anyway, paying taxes, that's also fine. That's also fine. But if the tax money that you pay is being used to support corrupt activities of the government, it's not okay. It's not okay. Rather than reduce the umpteen number, we know there are the overstaffed government institutions. Rather than reducing that, rather than restructuring that, what do? They increase the tax from the existing 800,000 taxpayers in Sri Lanka. Basically, like somebody said, "Ara buruwege pita uda bara patavano." Is that what you want to keep doing? Is that what you want to keep doing? Right? So this has to change. This needs to change. Yeah. Thank you, and I hope that today people open their eyes and realize that. I think it was Salia Piris who said, he quoted someone and said, the wheels of justice might be delayed. The wheels of justice might be delayed, but justice will surely come. So today, after 160 days, justice finally came for Vasanta Mudalige. Also, the courts allowing
Anuruddha's case to proceed against Deshabandhu. He's I think accused. That is also newsworthy because that basically shows that there is a willingness on the side of the judiciary to let the law play out, right? Because that's a different charge, right? Against unlawful arrest, freedom of assembly, freedom of speech. So it's a slightly different matter to Vasanthas, but also an important matter, right? So we are seeing that the judiciary, if allowed to function independently, serves a purpose in a democracy, right? I think that's what we need to do. Just because Vasant is free doesn't mean the judiciary is free, that law enforcement is without influence. And what we really need to do is to bring about the kind of system change that will free the judiciary, that will free law enforcement, so that rule of law is what governs a country, right? Democracy means the core to a democracy is the right to self-determination, right? That is the core to a democracy, right? That we are free, our own agency as citizens, right? Our supremacy of the individual, right? So to have that, you first of all need a just, fair society governed by rule of law. So without the rule of law, none of this fight, none of this struggle is going to be able to get set, right? So everything that we fight for ultimately has to end there, right? We need to free the judiciary, we need to free law enforcement so that we can have a fair and just society in this country. And Chris, just coming back to you. All right, I'm gonna wind up, guys. Yeah. අපි සිංහලෙන් දැන් අපි දැක්ක අධිකරණයේ මේක දුන්න තීන්දුව ඓතිහාසික තීන්දුවක් දුන්නා ක්‍රිස්. එතකොට මේ විදියට අපේ රටේ අධිකරණය ඒ කටයුතු කරද්දී අපි දැක්කා ඒ කරුණවල තිබුණා මේ රටේ කොච්චර අසාධාරණද මේ පොලිසිය මේ කරපු වැඩේ. එතකොට වැරදි කියන්නේ සාක්කිවල එහෙම දෙයක් කියලාත් නැතුව ඒගොල්ලෝ සාක්කි ඉන්ටර්ප්‍රිට් කරලා තිබිච්ච විදිය. ඇතැම් විට අනවශ්‍ය දේවලුත් කියලා තිබුණා සාක්කිවල. එතකොට මේ අයට මේ විදියට මේ රටේ පොලිසිය විමර්ශනයක් කියන්නේ පුද්ගලයෙක්ට සාධාරණ ලෙස සිදුවෙන්න ඕන දෙයක්. එතකොට මේ පුද්ගලයාව මේ විදියට පීඩාවටපත් නොකර සිදුවෙන්න ඕන දෙයක්. අඩුම තරමේ මේ සිදුවීම් දාමෙන්වත් ඔබ හිතනවාද මේ අධික يعني පොලිසියේ හැසිරීම් රටාව වෙනස් වෙයි කියලා? මට හිතෙනවා චිරන්ත පොලිසිය දැන් කල්පනා කරයි. දැන් දෙපාරක් කල්පනා කරයි කියලා මට හිතෙනවා. ඉස්සරහට මොනවයි දෙයක් කරන්න ඉස්සෙල්ලා ඒකට හේතුව මම කියන්නම්. මේ වසන්ත හිර කරපු මේ වසන්තව හිර කරන මේ PT එක යටතේ මම කියවපු නිවුස් වලින් මම දැක්කේ එකක් අර මොටිවේෂන් අප්පච්චි කෙනෙක් කෙනා මේ ඉන්ෆර්මේෂන් එක දීලා තිබ්බලු. ඊට අමතරව මම කියුවා මේ OIC කෙනෙක් මං හිතන්නේ පොලිස් නිලධාරී පොලිස් කොස්තාපල් වරයන් සහ මං හිතන්නේ කොහොම හරි පොලිසියේ දෙතුන් දෙනෙක්. හරි ඒ කියන්නේ මේ මුලින් කියපු ප්‍රකාශයට පරස්පර ප්‍රකාශ. ඔව් එහෙම දීලා තියෙනවා. ඉතින් ඒක හරි ඒක මොකද්ද චිරන්ත ඔය කියන්නේ පොලිසියම මේ ස්ටේට්මන්ට්ස් හදලා අපිට අමතක වෙච්ච නමක් තියෙන දේශබන්දු තෙන්නකෝන්. මොටිවේෂන් අප්පච්චි ඔය බස් කැමුණුගේ නම් වලින් වැහිලා ගිය නමක් තමයි දේශබන්දු තෙන්නකෝන් අත්නෝමතික ලෙස PTA එක යටතේ කටයුතු කිරීම සම්බන්ධයෙන්. ඒතර ඒක හරහා මං හිතනවා මේගොල්ලෝ වෙන ගේම් එකක් එතන යනවාද කියන සැකේ එතන. ඔබ හිතන්නේ මොකද? ඔබ හිතන්නේ මොකද? අපි ඇත්තට චිරන්ත ටිකයි දන්නේ. අපි ඇත්තට මෙතන මොකද්ද වෙන්නේ කියලා අපිත් හරියට දන්නේ නැහැ. එකම දෙයක් අපිට එක දෙයයි අපිට නිශ්චිතව කියන්න පුළුවන්. නීතිය පොඩි මිනිස්සුන්ට එක විදිහට යන්නේ නීතිය, ලොකු මිනිස්සුන්ට එක විදිහකට යන්නේ නීතිය. අර වසන්ත කරන්නාකොට ඒගොල්ලොන් සලකපු විදියයි මේ වසන්ත මුදලිගේ සලකපු විදියයි අතර පරස්පර වෙනස. ඒ කියන්නේ ඇටර්නි ජෙනරල්නේ මේ ඕකට මේ හේතු දෙන්නේ. PTA ඒගොල්ලොන් හැසිරුණු විදිය බලනකොට අපිට හිතෙනවා මේ මොකද්ද නීතිය මේ රටේ. ඉතින් අතර හරි කනගාටුයි. ඉතින් සල්ලි තියෙනවා නම් බලය තියෙනවා නම් එක නීතියක්. දැන් අද වෙනතුරු මොකද්ද වෙලා තියෙන්නේ? ගෝඨාභය
යටතේ ගෝඨාභය පැනලා යනකොට ජනාධිපතිව පැනලා යනකොට මිලියන් 10කට අධික මුදලක් හම්බුණා ජනාධිපති මන්දිරේ. මොකද්ද වෙලා තියෙන්නේ ඒකට? අර ජනාධිපති මන්දිරේ පැපොල් කෑල්ල හොරකම් කරපු, බීම එකක් හොරකම් කරපු, බීම එකක් බීපු අර අරකලේට සම්බන්ධ ළමයි ඔන්න පත්තරවල පින්තූරු දාලා මේ අරෙස් කරලා කැඳවුම් කළා. මොකද්ද අද වෙනතර ගෝඨාභය ජනාධිපතිගෙන් මොකද්ද ස්ටේට්මන්ට් එකක් අරන් තියෙනවද? ඒ සල්ලි ගැන? ඒ කාගේ සල්ලිද? මිලියන 10කට වඩා. ඉතින් මේකනේ චිරන්ත තත්ත්වය. මේක නිසානේ අපි මෙතන එළියේ ඉන්නේ. මේ සිස්ටම් එක චේන්ජ් වෙන්න ඕනේ. හරිද? ඒ බලයේ තියෙන මිනිහාට අල්ලන්නේ නැහැ අපි. බලය නැති මිනිහා දුප්පත් මිනිහට නීති ගහනවා. මේ බිලියන ගණන් වංචා කරන සීනි බදු වංචාවෙන් බිලියන ගණන් වංචා කරපු පිරමිඩ් විල්මා ආයතනයේ කට්ටියට ඒක තමයි ප්‍රධාන ආයතනය. තව ආයතන 3-4ක් තියෙනවා. කිසිම ක්‍රියාවක් නැහැ. ඒ බදු සහනය දුන්න ගෝඨාභය රාජපක්ෂ ජනාධිපතිතුමා ඒ බදු සහනය දුන්න. අර සත 25ට හරි 50ට බදු අඩු කරපු. අර දවස් කීපයකට ඔය ව්‍යාපාරික ටික දෙනෙක්ට ඔය සිමෙන්ති මේ ඔය සීනි ගෙනල්ලා අධික ලාභ ලබන්න කිසිම ඇක්ෂන් එකක් නැහැ. හැබැයි පොල් ගෙඩි 3ක් හොරකම් කරපු ඒ වගේ දරුවෙක්ට කන්න දෙන්න කියමු මේ කඩේකින් රුපියල් 5000 හොරකම් කරපු එකේට දෙන වද ඉතින් ඒක හරි අසාධාරණයි චිරන්ත. ඒවා වෙනුවෙන් තමයි අපි මේ කතා කරන්නේ. අපි කියන්නේ මේ සිස්ටම් එක චේන්ජ් කරන්න. හරි සිස්ටම් එකක් දැම්මොතින් ඇත්තට චිරන්ත ගෝඨාභය ජනාධිපතිතුමාට අපිට ප්‍රශ්නයක් නැහැ. ඇයි හොර කරන්න බෑ. හරිද? ජනාධිපති මෝඩෙක් නම් එයාගේ අත්නෝමතික තීරණ ගන්නත් බෑ. ඒ සිස්ටම් එකක් තියෙනවා. එයාට නිකන් තීරණය කරන්න බෑ. අද උදේ නැගිට්ට අද මම නෙළුම් කුලන හදනවා. බිලියන 7ක් ගියාට කමක් නැහැ. ඒක මගේ තීරණේ. ඒව කරන්න බෑ සිස්ටම් එකක් තියෙනවා නම්. ඒකයි අපි කියන්නේ. හරි සිස්ටම් එකක් තියෙනවා නම් මහින්ද රාජපක්ෂ හෙට ජනාධිපති වුණත් අපිට ප්‍රශ්නයක් නැහැ. විමල් වීරවංශ වුණත් අපිට ප්‍රශ්නයක් නැහැ. ඇයි සිස්ටම් එක ඇතුලේ තමයි වැඩ කරන්නේ. ඒ සිස්ටම් එක නැතුව ගෝඨාභය මහත්තයා යුද්ධ දින්නනේ. අපි යාට දෙනවා. එයා කරන ඕන එකක් අපි ඕකේ. ගෝඨාභය මොකක්ද ආවේ? මොකක්ද කරේ? කරපු එක දේවල් වලින් එකක් කෘෂිකර්මයට පෝර ගෙන එක නැවැත්තුවා. දැක්කනේ මොකක්ද උනේ රටට? මොකද්ද කරේ? එයාට ඡන්ද දුන්න වියත්මගේ ගොඩක් කට්ටියගේ කීම අනුව බදු අඩු කරා. කවුරුත් ඉල්ලුවෙත් නැහැ. ඒ කියන්නේ ජනතාව ඉල්ලුවේ නැහැ. මොකද්ද උනේ? තාම අපි ගෙවනවා ඒවට. ඉතින් ඒකයි අපි කියන්නේ නිකන් ඔය අත්නෝමතික තීරණ ගන්න ඔය විධායක ජනාධිපතිගේ ක්‍රමේ බලය වැඩි චිරන්ත. හැම එක්කෙනාම එන්නේ අපි ඕක අයින් කරනවා කියලා කියාගෙන. ආවට පස්සේ අයින් කරන්නේ නැහැ. ඉතින් ඔය සිස්ටම් එක චේන්ජ් කරන්න හරිද? ජනාධිපති පාර්ලිමේන්තුවට ආන්සරබල් වෙන්න ඕනේ. හරිද? ඒ වගේ සිස්ටම් එකක් හරියට කියනවා නම් ඇත්තට අපිට ප්‍රශ්නයක් නෑ රනිල් ජනාධිපති වුණත්. අපිට ගෝඨාභය ජනාධිපති වුණත් කමක් නෑ. නාමල් ජනාධිපති වුණත් කමක් නෑ. හැබැයි ඒ සිස්ටම් එක හදන්න ඕනේ. ඔය හොර සිස්ටම් එකේදී මේගොල්ලොන් ඒත් එනවා නම් අපි එකම තැන කරකින්නේ. ඒකයි. කොහොමද? මේ අවස්ථාවේදී ජාතික ගීය ගායනා කරනවා මේ අරගලයේ අද අවසානයේ මේ දකින්නේ ස්තිවිලි ගස්යායේ ජනතාව සාමකාමී අරගලයේ අවසානයේ ධනයනක මල් පළතුරු ජය භූමිය රම්‍යා අප හට සැප සිරි සත සදනා ශ්‍රී මාතා පිළිය පූජා නමෝ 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 මාතා. You're watching the Lifetraveler channel.